Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Suscríbanse, denle like. Y no se olviden de compartir este video. Y hoy tengo todos estos. Bueno, el otro día se los enseñé. Porque, ya saben, ya se los enseñé. El otro no lo pude grabar. Bueno, grabar porque estaba muy seco y por eso no lo pude grabar. Y entonces, suscríbanse. Bueno, aquí les voy a enseñar estos slimes. Y está una amiga, bueno, mi prima. Soy yo de invitada. A ver. Yo soy Itzel Saraí. Y bueno, ¿qué onda? Yo vengo a ayudarle acá a mi prima en sus videos. Aunque a veces no va a estar. A veces los hago en mi casa con mi prima, con mi otra prima, obviamente. Y así. Bueno, ya. Comencemos con el video. Yo voy a agarrar tenemos que es como un refresco de naranja. ¿Sí? Y es un slime. ¿Tirapedos? Yo le digo. Ajá, así. Tirapedos. Okay. Aunque tiene un pelo de quién sabe quién. ¿De José? No seguro. Es un tirapedo. Es mi hermana. Ahí está. Así es pedorra, Camila. Bueno, y en el otro tenemos Este yo lo escogí. Este es como de panecito. A ver, panecitos. Es como de panecitos. Y tenemos que es muy relajante. Y tiene brillitos, no sé si lo noten ahí. A ver, espera. Tiene brillitos aquí. Ay. No es silver. A ver, tapa, hace así. Tiene brillitos aquí. Y el último es de refresco de piña o algo así. Este también es un tirapedos. A ver. Este slime se pega, no me quiero. Tienes que tener las manos muy limpias para tener estos slime. Ajá. Yo los compré. Ay, es muy difícil sacarlo con una mano. Es muy relajante. Este es más relajante. Este es un slime tirapedos. Miren, esto hace trucos. ¿Quieren ver el truco que hace? Este es el truco que hace. Se avienta solo. ¡Au! ¿Dónde se cayó? Acá, mira. Ay, no lo ve. Esto hace otro truco. ¡Mande! Y bueno, esto ha sido todo por el día de hoy. Vamos. Bueno, ustedes acuérdense de que si quieren otro video y denle like. Ajá, si quieren otro video, no olviden suscribirse, darle like y compartir este video con todos sus amiguitos. Y esperen, si quieren seguirme en una red social que nada más tengo es Musical.ly, que es Rosario Macías 8. Acuérdense, Rosario Macías 8. Denle like a todos los corazoncitos de mis videos de Musical.ly. Y nos vemos. Ajá. ¿Tú di algo? Ay, lo siento que le bajé el volumen. Bueno, chicos, suscríbanse ya lo dijo mi prima. Suscríbanse, denle like. Espero que se hayan suscrito a mi canal. Y no tengo nada de Musical.ly, así que no me busquen. No, obviamente no. Y bye, chicos. Y no olviden que si se suscriben y eso, vamos a subir otro video de
ASMR. ASMR. Muchos saben de qué es, de qué se trata. Denle like si quieren ese video. Y si no, de todos modos, en media hora lo vamos a subir para que vayan a verlo ahorita mismo. Porque ahorita, después de que subamos vamos a hacer ese de ASMR. Para que después de ver este video se pasen al otro video y denle like a todos los videos que aparecen por ahí. Y adiós. Bye. Bye. Adiós, Pinkies. ¿Así les dices? Adiós, Pinkies.